Napmei, hatüowa All India Radio Station Kohima, hipak 6 mepu minute 35 taipepe jamshe tenappu teman Konyak teitam ükong wangnang. Ngaolan shongma jingyi kaiye pha tamnang. Üwangne ngao kingnyulan. Prime Minister Narendra Modi-e BJP party me toiling peipulante teli menyi shepupa iman wangpu nyih me ngao. Parliament me Constitution, Scheduled Tribes Order Amendment Bill wang 2027 pass ne meng. Kohima Press Club, Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board lan phei media partnership sign ne meng. Sha ngaolan khoi jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi-e menyih BJP party me toiling peipulante teli menyi shepupa iman wangpu nyih me ngaopu phei society shokali toishao meiye linglak jingne moilan lanyikpu phei linglak wongpong she i. Modi-e country kaiye toishao wongpong hei ngaophan yahpu oknang. Ünyo tenyih shokali-e müktakpe saha yeje hüpoi hatüo toilan okpu ngohnang she i. Country-e sha-a te ngoipu mong me sheyong she toihenan mih te shonpu teipu me ngin 400 billion US dollar taopu ngohnang she i. Prime Minister-e sha-a yelakpa state peli me BJP mu pei ngohnang. Ünyo yimship lüm phei me Rajya Sabha me member 100 ngoipu ngohnang she i. Taitam me Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-e rank hei file taopulante mongmeipu i. Deputy Chief Minister Y Patton-e party üwang kap ompulante iman-e lingpu toishao te minyong phapu ngao iye tam. Patton-e lintepu wangpeng mong me BJP lan political toishao me yonge meiye ling peipu ngohnang ünyo ngoikülak hipak jingne-o ngao iye tam. Parliament me menyih Constitution, Scheduled Tribes Order Amendment Bill wang 2027 Rajya Sabha-e mongpu phei pass ne meng. Lok Sabha-e hatüowa monge shoyangki. Hatüo bill me Constitution, Scheduled Tribes Order wang 1950 me ngohpu kih-e Scheduled Tribes Tripura me community ütam hanlak jingne Darlong community, Kuki tribe sub-tribe ne ST list Tripura phang me hane tam. Nagaland me Kohima Press Club, KPC, Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWB lan phei media partnership monge yah. Hatüo teishinpu müktakpe-a pangnyuhalan lanyik tamlak jingne ünyo state me toishao lingpu khongkümpu pangnyuhalante shingne tamlak jingne yahpu ngohnang. Hatüo tei monge yahpu laiya KPC President Alice Yoshu hei Chairman NBOCWWD Dr. Kekhrie Yhome nyi-e Kohima me menyih yahyangki. Board kaiye KPC te ngin lakh 5 pha tam. Hatüo monge yahpu ngao kaiye KPC te mass communication hei toiwangpu lingpu ünyo institute fellowship yeshima-a award pha tampu oklak. Tüope jamshe DIPRO board phei media agreement sign ne meng. Ngin lakh 10 phei DIPR lan-e second 9 hei minute 10 mongtepu documentaries nyi yahlak hatüo me NBOCWWB welfare me kao taolak hei schemes hei centrally linglak she teipu toishaolan shinge oke pangnyuhalante shingne tamlak jingne. Chairman NBOCWWB Dr. Kekhrie Yhome-e KPC hei DIPR nyi phei teishinpu-a mapu lam me kao taopu ne mengkelak she mongham me teipu i. KPC President Alice-e Press Club lan jingne hatüowa üwangpa yaphan ngohnang ünyo üjing hapu me jeyahpoi journalist me jonge ya taipu toishao jingne yonge meipu ne ngohkelak she i. KPC President-e board te fellowship taitam manwangpe hatüo toishao jeng shingne tamlak jingne toishao üwangpa taitam yahlak she i. Yelakpe DIPR Joint Director Asangla Imsong-e hatüowa department me yahpu üwangpa toishao jane ngohnang. Ünyo board lante i mongmei teipu ngao iye tam. Deputy Commissioner Kiphire T. Vati Iyer Wildlife Protection Act Wang 19 tenyit menyi phangma phaoyan mok yetoilak jingne ngaokham pha tam. DC-e hatüo ngaokham-a shokali-e ipu ngao me yaphanyange ünyu district me phaoyan mok paowe ang oklak jingne she i. Ngaokham me Kiphire district phang me ngohpu chinglan ngao phapu nyih me wange hatüo jone tailak jingne i. DC-e aoyin palom yeshima ükhong hatüo ngaokham pe yeshupe linglak-ei Wildlife Protection Act wang 19 tenyit menyi me ngohpu kih-e linglak, tüokhei moilan te ngaokham phei shuwe ngohlak ünyu linglak jingne i tam. Shamator üwangpa District Planning hei Development Board shotpu menyih DC Conference Hall Shamator, Advisor IPR and Village Guard S Kyoso Yimkhiung woipu phang me yahyangki. House department ta menyi linglak ünyu department 12 upgradation ne menglak monge yah. House yelakpa Longtho hei Monyit Village Primary School Jessore, Block hei Primary School Konangpong Village Shamator phang me, ünyu Baptist School Sotokur Village phang me linglak jingne monge yah. Yelakpa class 2 hei 10 Temjen Memorial School Kothur Village mepu upgradation jingne monge yah. Numan-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jainang ünyu hatüo ngaolan News on Air app hei YouTube channel AIR Kohima mo jaipu oklak. Shokali-e Central Universities lan khongkümpu te teaching hei non-teaching vacancy post lan mission mode me fill ne menglak jingne ngao pha tam. Vacant post lan wangpeng 1 mong me hatüowa September 5 wang 2021 me wangyange fill ne menglak jingne i. Rajya Sabha me nyanne yepu lai me Education Minister Dharmendra Pradhan-e sha-a te ngoipu mong me universities lan 4749 post advertise ne mengyangki she i. Yelakpa Central Universities me teaching post vacant lan 6558 ünyu non-teaching post lan 15227 ngohnang she i. Financial cybercrime hei tale ipu-e teman ngenyahpu country hei state me ma ngaipu khei pangnyuhalan te hatüo kihpu me yane ngohlak jingne ünyu yeshulak jingne kanta mongtingpu phei ngohlak jingne i. DIPR report me teman mepu ngin yahlak jingne kuleipalan-e mapu toilingnang she i. National media me ngaipu ngaolan me yaphanyange DIPR-e State Bank of India, SBI app üleipa SBI YONO leyang phei Chinese app SIMS, Power Hank app, EZ Money hei EZ Coin scam ngohnang ünyu teman mepu ngin pu kümpu ngohnang she i. Hatüo phei yehaolak jingne i tam ünyu personal details, bank account, OTPs, password, PIN number, credit yeshima debit card, aiha te yephalak jingne i. Ünyu mapu yeshingpu app lan me email hei message ye-eplak jingne i tam. Department of Art and Culture lan kaiye April 27 hei 28 me Directorate of Art and Culture me lai haopu book exhibition yah kalak. Department-e local artist hei publishers lan te hatüo me meitam yahpu oklak. Ünyu lai yaolak jingne Directorate of Art and Culture Kohima-e ngaipu ngaokham form yahlak ünyu April 18 shao te submit ne menglak jingne i tam. Menyih state me COVID-19 tak üla ja tüo phongsheipu 33,227. Mei yepulan phongsheipu 35,478. Sha-a COVID-19 cases active lan tat ngoiye ngohnang. Kohima District Football Tournament menyih Indira Gandhi Stadium Kohima me yah awang. Advisor Urban Development and Municipal Affairs Dr. Nikhesale Khere-e wonpulan khongkümpu te meiye wonlak jingne i. Yelakpe Naga teman wanglam me wonlak nyih hipak ngoiwante nakshih hei nyüopu ngohnang ünyu aopa sholak ei hatüowa joy mahnang. Advisor-e wonlak khongkümpu te wünjaipu, nan okpu hei nganglak jute yaha ngohpu kaiye nakshih okpu ngelak she iyangki. Sheyange High School 28, Kohima District mepulan football, badminton hei table tennis me meitam yahnang. Hatüo nyih peli tournament-e Department of Youth Resource and Sports lan kaiye yahpu ngohnang. Ngaolan sho shemang ngao akheng nyulan yilakpa jama jai yeha. Prime Minister Narendra Modi-e BJP party me toiling peipulan te, teli me nyi shepupa iman wangpu nyih me ngao. Parliament me Constitution, Scheduled Tribes Order Amendment Bill, wang 22 pass ne meng. Kohima Press Club, Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board lan phei media partnership sign ne meng. Sa teman-e nyana pongshom iman-e lokpu hem.